Well, tá mé muid a gardain aniu agus tá an gréin ag taitneamh go háir sa spéir. Tá an gréin ag scuilte na go luch. Ach, caig mise an féir seo a bhaint. Now, tá mé chun an sin seo úsáid agus caig tú an cóirde seo a haingt. OK, agus an sin chuirí méad an inal ar siúl agus a bhhéiling. OK? Inis, tá sé siúil a gom inis agus tá sáid. Hey, rugga méad a roiil leis. OK. Yeah, go jazz. Yeah. Agus table an shot. All right. Come on, come on. Agus costamid é. Dish. Agus saois a réis. Ah, come on. Ah. Meg scrista taléis é sin. Cai mé mar sin nuail. Ru éigen níos fearr ná sin. Lí mé an seo inis faoin gréin. Agus faoin gréanúil seo. Nach mar sin go háling. Beag úil le deasúir ar sin I lár an teirigh, yeah. Agus ísigh mi sé. Ísigh mi séad. Now tá mar sin neu agam inis. Tar a car bioga tá agam an bhecha tú é. Yeah, sin éid na ruach. Tá mi gré le dul a roiig. And, no, that's right. Right, sin é. Just see some shot. Tá seo go bra. Now, supper with it is. Sin é Craig na. Tá héint ar fad. Slán level is.